ini kan datang kan cuma dua negara lah gitu kan. Jadi Pak atau waktu itu ya kok. Solusi dari kan. Waktu kan awak membahas tentang masalah rapat. Ada dulu sekete aku apa namanya udah sampai itu sekretariat. Kok kadang ada yang tidak baca. Jadi kelas awal sampai usul yang lain. Dan kawan-kawan juga mengikuti aturan protapnya dengan baik. Konsep awak seperti hari ini kalau datang adalah konsep kebersamaan awaknya. Nah, tentunya rapor itu lah ajang untuk penyempurnaan gerakan awak. 유난히도 캄캄한 밤에 나 홀로 너를 생각하네. 이런 기분 설명할 수 없어. 원래 이맘쯤 너와의 여행을 생각했었는데 네가 좋아하던 와인과 선물을 준비했겠지. 기뻐할 너를 상상하며. 근데 왜 이런 생각을 하면서 너를 추억만 하게 된 건지. 어쩌다 너와 나 왜 이렇게 끝난 건지. 너를 기억하면 난 가슴이 아파와. 어쩌다 너와 나 이렇게 잊혀진다면 다시 사랑할 수 없을 것 같아. 그날의 나는 내게 너무 낯설었겠지. 내 맘과 다르게 너에게 상처를 줬으니. 사랑한다는 말로도 부족했던 너에게 내가 너무 잘못한 것 같아. 너와 나의 다른 생각이 결국엔 우리를 서로 갈라서게 만들었어. 근데 왜 이런 얘기를 하게 된 건지 난 모르겠어. 어쩌다 너와 나 왜 이렇게 끝난 건지. 너를 기억하면 난 가슴이 아파와. Nah, jadi sagado gambaran 해줘야 하는데 내 마음 변하지 않았다고. 모든 게 오해야. 내 얘길 들어주길 바래. 어쩌다 너와 나 왜
kegiatan-kegiatan yang naik itu Pak. naik ya. Jadi kita cerita lembur malam Sampai pagi bro. sampai pagi undi. Awal lo dong lapor kayak gitu. Jadi itulah di sana di Manokwari Jawa Barat itu seputar sekilas informasi tentang amal beramal kegiatan non-stop amal beramal. Besok terjun di lapangan masing-masing di korban setempat. Jadi itulah.